Apaan, Pok? Duh, ile, dua-duaan. Eh, Patme, ayah ini bukan kagak ada duit ya. Cuman ayah lagi males aja ngeluarin duit. Ayah mau ngutang dulu nih. Mau ngambil kopi, gula, susu, sabun, odol, semuanya. Ye, Polela ngutang mulu. Yang kemarin aja belum lunas. Ye, belagu amat lu. Warung ecek-ecek kayak gini aja kagak boleh ngutang. Lu kata gua kagak mampu belanja di supermarket. Wah, nantangin nih Gatot Kuco. Gatot Kaca, serah. Ayo kalau berani, maju lawan gue. Ayo. Main deh. Mepet. Ngaco. Ya. Ayo Gatot Kaca. Wah, wah, wah. Ayo, Bos. Ayo, Bos. Ajar, up. Oh, Bos. Bos, ayo, Bos. Ayo, Bos, keluarin tenaganya. Payah sama payah aja tuh, Bos tuh. Ya. Percuma gue mau kayak ginian. Kok sakit sih? Ah. Ya. Sar. Ya. Aduh. Aduh. Maksa. Gue pakai kepala. Ya. Hebat lu. Udah yuk kita pergi. Ayo. Dasar tuh Gatot Kaca. Wah, berani-beraninya tuh. Dia bikin muka gua kena tai kebo. Ya. Mentang-mentang dia lebih kuat daripada gue. Emang. Nah, Bos, ayah ada usul. Si Gatot Kaca pasti kesaktiannya itu dari aksesorisnya. Maksud lo apa sih, Din? Nah, maksud gue, kita colong aja tuh aksesorisnya si Gatot Kaca. Habis itu kita pakai. Otak nyolong mulu. Demak, diem. Hah, Din, pintar. Pintar. Ha, otak lu pintar. Iya dong. Ha, yaudah, kita colong yuk. Yuk. Gatot Kaca, entong, permisi sebentar ya. Pingin ke kamar mandi dulu. Iya, Tong. Saya juga udah kebelet nih. Tapi saya buka aksesoris dulu ya. Soalnya nggak boleh dibawa ke WC. Iya, yaudah. Ini pasti barang-barangnya Gatot Kuco. Gatot Kaca. Diam. Yaudah, kita ambil. Jangan banyak ngomong. Sekarang nih, gua bakalan jadi sakti beneran. Terus Gatot Kaca pasti kehilangan kesaktiannya. Yaudah. Udah, kita cobain mahkotanya nih. Oh iya, pinter. Pinter. Pegang. Topi gue, Di. Sini. Jadi guli bawa. Din, pegangin Di, Din. Pasti gue disuruh megang sesuatu. Ini apaan, Bo? Tong, perlengkapan pakaian saya kemana? Tahu. Kan tadi ditaruh di sini. Iya. Aduh, gimana dong? Berarti ada yang ngambil. Duh, gimana ya? Mendingan kita cari aja. Siapa tahu aja pencurinya masih ada di sekitar sini. Ya udah, ayo. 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 Tahan ya, Bos. Kita bener-bener sakti. Sip. Nah, ada pohon noh. Lu pada jaga di sini ya. Gue pengen nyeruduk tuh pohon. Weh, pasti patah ya. Rusak. Ha, tumbang. Ayo, Bos. 1, 2, 3. Ya, aduh. Assalamualaikum, Pak Sabar. Waalaikumsalam, Ustaz. Gimana? Udah ketangkep Gatot Kacanya? Gatot Kaca? Belum. Belum? Loh, kenapa belum? Tahu nggak? Gatot Kaca itu kalau nggak ditangkap dia makin bandel dan usil. Terus lu mau ngapain di sini? Hah? Kan tugas saya mau ngajarin Jamile ngaji seperti biasa. Manis. Alah, alasan aja lu. Ya udah, Jamile, sekarang lu ambil itu deh Al-Qur'annya. Tunggu bentar ya, Pak Ustadz. Tat, mau ngapain lu mau ikut? Jamile cuman ambil Al-Quran doang. Udah duduk. Orang mau benerin celana kendor. Enggak ikut Jamile ke belakang. Negatif thinking aja, Mai. Bang Enteng mana ya, Pan? Belum datang-datang juga. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Wah, udah kayak lumpur porong aja nggak bisa dibendung. Apa Ustadz bisa aja masa lumpur lapindo. Lagian emang dari sononya Pak Ustadz. Terserah ente deh, mau dari sono kek, mau dari sini kek. Yang jelas saban ketemu muka aye demek. Fatime, mendingan bikinin aye kopi dong ya, yang istimewa. Bentaran ya, aye bikinin dulu ya. Iya, makasih Fatime. Pan. Nih Pak Ustadz kopinya. Ini dia kopi istimewa nih. Ayo minum ya. Ya. Panas. Lagian sih Pak Ustadz main sosor aja. Kan masih panas tuh kopi. Sabar aja dong. Iya Pak Ustadz. Tapi nggak apa-apa deh. Panas-panas empuk. Tawa lagi lo, Pan. Orang lagi panasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Polela mau beli apaan, Pok? Duh, ile, dua-duaan. Patme, ayah ini bukan kagak ada duit ya. Cuman ayah lagi malas aja ngeluarin duit. Ayah mau ngutang dulu nih. Mau ngambil kopi, gula, susu, sabun, odol, semuanya. Ya, Polela ngutang mulu. Yang kemarin aja belum lunas. Ye, belagu amat lu. Warung ecek-ecek kayak gini aja kagak boleh ngutang. Lu kata gua kagak mampu belanja di supermarket. Alah. Dengerin nih ya. Yang namanya ngutang tuh nggak baik. Mau kecil mau gede nggak boleh. Apalagi kayak begini nih, warung kecil, ntar kelupaan bayarnya. Gua sumpahin lo ke semur air comberan. Ya, maaf ya. Maaf, awas lo, jigongnya bau Pak Ustadz. Ketulah ya Pak Ustadz. Makanya, demen amat nyumpain orang. Tulah. Bisa-bisanya deh kita ngarah ke sono. Ngarahin. Iya Pak Ustadz, terusin lagi kupinya Pak Ustadz. Min, kira-kira kalau gua mau ngawinin Fatime, enaknya bulan apa ya? Kalau menurut Samin Entertainment, lu yang pantas bulan lagi gerhana. Buset. Ilah lu. Kenapa sih? Emangnya gua mau medi kawin pas gerhana bulan? Brengsek, gara-gara si Fatme gua jadi disembur sama Pak Ustadz. Lu udah Pak Ustadz mau asem. Bang Salim. Waduh. Lah, Pok. Ada biang ketunggeng. Ngapa ditutupin aja mukanya, Pok? Oh. Lah ditutupin pakai malu-malu. Waduh.